Kristu bø̀ng taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá yalvbán nø 18 lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng nøngmaq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 12 tut 13 ciq kèní 21 ciq høq íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq gønshaq wa we long nø gvrayí nøngmaq svng èzíshà we vpǿ vtvng we jejú long íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø yarvgaq tø̀m yv́ng gvrayí zí we pø̀yá pø̀shøp rì shvngbe gø rvgaq dvrè rì shvngbe gø gvrayí má nò we gvrayí nøngmaq svng èzíshà we jejú gønpà long íe. Dìní rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng gv̀msùng vshé svng vlǿmshì mvdaq we svng kàngpè Yesuí shvngøt mòngkà svng tá lúnshìe. Wekvt vsvng luksuk dvhøq kèní tiq gǿí Yesu svng svrapèá ngà svng zàshøp vwálv́m rvt ngà vnvm pè svng èshø̀nà v̄lòe. Yesuí wepè svng vsvng nàe, namaq mvdv̀mø kàrvtshú nvng zàshøp vwáshú wáshìlv́m kagǿí ngà svng èzv́ng bǿngà ma v̄lòe. Yesuí rvt angmaq svng map we í dv́ngte svng nàyashìnøng kadø íe wani vsvng nø ang zàshøp gvzá vdá rvt wa cúnshì we mèí wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøt lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kàshvbúng yv́ng gø kàngpè Yesuí vsvng tiq pè nø ang nø mvzí dvyø̀ gvzá lónò rvt nø angó vzá rì svng chatò dv́ngí mvzí dvyø̀ rì svng zá ngò nø mèmènøng dvpvt yà nø v́maqlv́m byolv́m dvbùlv́m tvrà íe wa nø yadø dvdvmò pè svng gø kàngpè Yesuí kadø shø̀n ma wa nø ang svng dae nà gønshaq nø dèyaq vtv́ng bǿngà wekvt nàí dvkǿmshaq rì nø kagǿ laq vpvt daq v̄lòe. Wervt nø vdè dvpvt wa pø̀yá pø̀nøng cøpshì nø gvray dvngò màmvgvm we vsvng wegǿ nø yalòng døni í daq í longe wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøt mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gønshaq wa we pvlacè wa we lòng nø kàngpè gvrayí nøngmaq svng èzíshà we rvgaq tø̀m yv́ng vpǿ tvng we tvrà vpǿ tvng we ìshøt jejú gønpà lòng íe. Vrá nø rvgaq yv́ng gvrayí nøngmaq svng rvgaq dvrè rì pø̀yá pø̀shøp rì vpǿ tvng we dvrè rì zàshøp rì gø gvrayí má nò èzíshà we gønpà taqkèní èzíshà we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø í we rvgaq dvrè pø̀yá pø̀shøp zàshøp rì shvngbe mvdv̀m taqkèní vpǿ tvng we lòng nø vsvng gønshaq pvlacè lòng íe. Vsvng nø shvngbe mvdv̀m gø gvray mv́ldv̀m yv́ng vpǿe. Pàwalv́m wa nø gvray ang mvshv́m mvhoq nvng vbúng dø nøngmaq svng má nò rvt íe. Wervt nø vsvng tiq gǿ yv́ng nø vpǿe wa we tvrà vl rvt nø nøngmaq nø vsvng tiq gǿ svng vsvng ó nøt svng gø vsvng ó pvlacè svng gø vsvng tiq ó nøt mvcø̀n cúnshì we tvrà svng mvgvm màshvla dø wa mvdaq shat mvdaq angmaq svng nøt mvbyo dø nøt gvyaqshì dø wa mvdaq angmaq svng vle mvdaq shvngbe nø gvray bø̀ngdø̀ng taqkèní vpǿ rà we lòng gø vle wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Mvrà vdá we vsvng tiq gǿ kaq ínìgø kv́mshì we ang cǿngcè rì nø ang dada yadø shat mvdaq we tvrà íe. Mvgvm màshvla dø wa mvdaq we tvrà íe. Vsvng nø gvrayí má nò lv́m rvt nø vpǿ tvng we tvrà v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng nø yarvgaq yv́ng kadv́ngte pø̀yá pø̀shøp vdá we ínìgø we pø̀yá pø̀shøp lòng yv́ng gønshaq lòng màvl. Gønshaq lòng nø gvray nvng nøngmaq vzømshì we tvrà yv́ng wa gønshaq nø lúnshì we tvrà íe. Gvray nvng vzømshì we tvrà màvl we taqkèní nø pø̀yá pø̀shøp rì kadv́ngte lún we ínìgø gønshaq dvtut lúnshìlv́m tvrà màvl we svng gø yamungkà taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø yarvgaq tø̀m yv́ng nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq shagóng nvng ceng we pø̀yá pø̀shøp rì zàshøp rì rvgaq dvrè rì svng vpǿ we taqkèní cúnshìe. Yadø rvgaq dvrè rì nø vpǿe wa we nøt mvcø̀n taqkèní nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq vsvng ó gønshaq vsvng cúnshì we lòng nø màpǿ. Vsvng ó gønshaq vsvng cúnshì we lòng nø téwa màpǿ wedø wa mvdaq we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gvray ang cǿngcè rì nø téwa nø gvrayí zíì we pø̀yá pø̀shøp rì rvgaq dvrè rì nø gvray ó ìshøt ìgv̀n íe. Gvrayí nøngmaq dvpvt nøngmaq dvgùng dvpvt gø angó dvgùng dvpvt gø lv́nglv́ng dvpvt gvrayí má nò tvrà íe. Wa we tiqdvchá vsvng nø gvray mv́ldv̀m yv́ng angó mvshv́m hoq nvng vbúng wedø má nò rvt nø téwa ring we vpǿ we tvrà íe. Wervt nø nøngmaq nø rvgaq dvrè nvng vzømshì we rvgaq dvrè kaq shúngshì we rvgaq dvrè kaq vpǿ we yv́ng gønshaq lúnshì we mví nø gvray kaq shúngshì we gvray nvng ceng we pvlacè nvng ceng we pø̀yá pø̀shøp rì svng shúngshì we gvray nvng vzømshì we yv́ng wa gønshaq dvtut lúnshì we tvrà v̄le. Wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø rvgaq dvrè kaq shóngshì we nøt nø gvzà te we rvtø̀ taq nøngmaq nø yv̀ng rvgaq yv̀ng tiq gǿ nvng tiq gǿ shvngōshì we, vne zā we, shvt vké we, angpv́npv́n map we nøt mvcø̀n nìgø búngshì daqe. Wa we svng yamungkà taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng gønshaq nø vsvng cúnshì we lòng nø téwa vpǿe. Wa we svng nøngmaqí vna we í nìnø yadø map we, vshvt we, mvgvm màshvla we, vne zà we lòng nø téwa vhánglv́m tvrà v̄le. Inìgø Gvray nvng vzømshì we lòng, Gvray ó ìshøt ìgv̀n vsvng ó gønshaq nø Gvrayí zí we, Gvrayí nøngmaq svng mv́n we jejú gǿnpaq lòng íe. Wa we svng nøngmaq téwa vpǿ we rvtø̀ taq vne zā we, shvt vké we, map we, cúnshì we, mvgvm màshvla we tvrà rì nø yadø yǿmlv́m tvrà, shvmv́nglv́m tvrà v̄le. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Vkàngpè Yesu yamungkà yv́ng shø̀n nø dø tiqdvchá rvgaq dvrè pø̀yá pø̀shøp rì kvdv́ngte te we ínìgø we mvdv̀m yv́ng gønshaq màvl byo we tvrà gø we yv́ng lúnshì we tvrà mèí wa nø Vkàngpè Yesu yamungkà yv́ng shø̀n ò. Wervtnø shvngøtshú lèga 1 tut 2 ciq tèkèní 2 tut 21 ciq nvng 23 ciq yv́ng gø Vkàngpè Yesu Gvrayí nø yadø shø̀n ò tvrà v̄le. Gvrayí nø kadø shø̀n ma wa nø vhúng mvdv̀m vhúng, vhúng í mvdv̀m nø vhúng shvngbe nø vhúng wa íe wa nø Gvrayí gø yadø shø̀n ò. Nøngmaq dvzaqshì we, cúnshì we tvrà shvngbe nø vhúng wa íe. Gvray kaq mvsháò, Gvray kaq dvzømshì we tvrà màvl, Gvray nvng vzømshì we tvrà màvl kèní nø vhúng wa íe wa nø shànshér kàru yv́ng yadø shø̀n ò. Wervtnø Vkàngpè Yesu shø̀n ò nø yarvgaq tø̀m shvngbe svng lónò ínìgø nøngmaq ó pvlàcè gønshaq vmáng we mvlónò ínìnø kapv̀n jejú vl ma wa nø shànshér kàru yv́ng Vkàngpè Yesu yadø shø̀n ò lòng íe. Tiqwa nø rvgaq dvrè pø̀yá pø̀shøp rvgaq nvng cing we tvrà svng dvzaqshì we yv́ng pvlàcè nvng cing we pø̀yá pø̀shøp rì svng shvmáng rì v̄le. Yarì nø vhúng rì íe, shvngbe shvmáng rì íe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ínìgø tiqwa nø Gvray nvng cing we, gønshaq dvtut nvng cing we, pvlàcè pø̀yá pø̀shøp nvng cing we tvrà svng láò yv́ng rvgaq dvrè mvlónò rì v̄le. Ínìgø yarì nø lónò Gvray mv́ldv̀m yv́ng vháng tvng we rì íe wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Gvray nø Vkàngpè Yesu nø yarvgaq pø̀yá pø̀shøp rì rvgaq dvrè rì lónò tvrà svng mvgvm màshvla dø shø̀n ò lòng mèí. Yarvgaq svng lónò Gvray, Gvrayí mv́n we zàshøp rì svng lónò ínìgø yarì shvngbe nø Gvray ó jejú íe, Gvrayí zíshà we gǿnpaq lòng íe wa nø vtō dø tiqdvchá yarì svng Gvray kaq tewa shóngshì we yv́ng, Gvray dvgùng shvring we yv́ng, vsvng ó gønshaq svng shvring we yv́ng, vsvng ó lvpat svng shvring we yv́ng, vsvng dvgùng dvpvt gø, Gvray dvgùng dvpvt gø lá ngò wa we rvtø̀ nø jejú téwa lúnshì we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Kolose lèga 3 tut 1 ciq kèní 11 ciq yv́ng gø rvgaq nvng cing we tvrà yv́ng wa nøngmaq nø nøt vdǿnshì we tvrà mèí. Nøngmaq svng chutcháng we Vkàngpè Yesu muqlàng yv́ng vl we muqlàng rvgaq nvng cing we ìshøt ìgv̀n pø̀yá pø̀shøp zàshøp rì yv́ng nøngmaq nø nøt vdǿnshì ràe wa nø Vkàngpè Yesuí yadø Gvrayí yadø mungkà yv́ng shvngøt ò lòng v̄le. Wervtnø dìní mungkà taqkèní nøngmaq nø Gvrayí èzíshà we vpǿ tvng we ìshøt ìgv̀n íe. Nøngmaq cúnshì we nøngmaq ó lvpat gønshaq pvlàcè nø yarvgaq tø̀m shvngbe yv́ng gø vháng tvng we ìshøt ìgv̀n íe. Yalòng nø Gvray nvng vzømshì we taqkèní lúnshì we tvrà íe wa we svng nøngmaq mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.